nào nhà hay nào lan tim ngô hà yêu là kỳ ba ca sa người kê kỳ tim yang nghe ngô ya se ca tông như a say te sinh tâm ta yên nhi bu tao la chinh nè nắng mong liệp ta ông chinh nè se có tới có tông như tôi a say linh yang nghe yui ya ha ma tâm ke ma li ye hong ni chan la ye chi ma ka ta e a ya na la ye hong ni fa la si lu mang tay ta ya hay yang nga yo kim ya ngau lai sa ki fa pu ma ngai ke ki to pu ma ye ye lam ne nang nga kan ting nge ngo ya awi to pu ma ye ye ma yan la ông chính nè se có tới có tông như tôi a say linh yang nghe yui ya ha ma tâm ke ma li ye hang ni chan la ye chi ma ka ta e a ya na la ye hang ni fa la si ka to kai wang tang a say lên tay a pu ang awa au be o lên ye tai la a chao ka ta la nu a yong yi te wi tai ne o